Te recomiendo que consultes al pediatra de tu hijo, que decidirá quizás consultar con otros especialistas como otorrinolaringólogo o neumólogo infantil. Te recomiendo que consultes siempre que el ronquido tenga las siguientes características. Cuando detectes que hay ronquido durante el sueño, diariamente, tanto en los periodos de catarro o alergia como sin ellos. Es esperable que cuando tienen estas enfermedades el ronquido aumente. Cuando percibas que se producen ronquidos con pausa de apnea, caracterizados por ausencia de respiración durante unos segundos, 10, 12, 15 segundos, repetido más de una vez durante la misma noche. Cuando los ronquidos vayan acompañados de una sudoración intensa. En los casos en los que cambia la coloración de los labios durante el sueño, pasando del color sonrosado normal a pálido, morado o azulado. Siempre que el niño adopte durante el sueño posturas anormales, por ejemplo, dormido boca arriba, pero con la cabeza muy echada hacia atrás, como colgando en la cama. Dormido sentado, hiperflexionando la cabeza. O tumbado boca abajo con las piernas flexionadas debajo del abdomen, adoptando una postura de rezo del musulmán. Cuando tengas la sensación de que el niño está generalmente somnoliento durante el día, con mal humor o pérdidas de apetito. Siempre que estando dormido, estés pendiente de la siguiente respiración que parece que no llega nunca, que no respirará más. El médico realizará posiblemente un estudio para confirmar el diagnóstico, la causa de la apnea y el tratamiento más conveniente. El tratamiento es obligado y generalmente es relativamente urgente. Consiste en la extirpación mediante cirugía de las amígdalas y de las vegetaciones. Esta cirugía, la extirpación de las amígdalas y vegetaciones, resuelve 9 de cada 10 casos. Es una cirugía que necesita anestesia general. En el pasado, estas extirpaciones se realizaban con anestesia local, pero actualmente la anestesia general es obligada. Las indicaciones actuales para la extirpación de amígdalas y vegetaciones en los niños son muy escasas, y una de ellas, la más importante, es la apnea del sueño. Hasta aquí hemos repasado lo que debes saber acerca de los ronquidos y de la apnea del sueño. En los siguientes apartados seguiré exponiendo los aspectos más importantes que debes conocer en relación a otras enfermedades del pulmón y del tórax.